Ingatkah kamu buka jendela kamar? Seorang pria Kanada yang kamar hotel mewahnya dihancurkan oleh burung-burung camar karena beberapa pepperoni pada tahun 2001 akhirnya dimaafkan. Nick Burchill datang dari Fairmont Empress di Victoria, British Columbia pada tahun 2001 setelah insiden tersebut. Burchill mengatakan melalui unggahannya di Facebook bahwa ia membawa beberapa pepperoni untuk beberapa teman angkatan laut di pantai barat pada bulan April 2001. Ia ingin menjaga agar daging itu tetap dingin, tapi kamarnya tidak memiliki lemari es. Jadi, dia meletakkan beberapa pepperoni di atas meja dan ambang jendela untuk mendinginkan. Kemudian, ia berjalan selama 4-5 jam. Ketika ia kembali, ia menemukan sekawanan burung camar yang lapar, sekitar 40 ekor. Dia mengaku pergi ke kota dengan meninggalkan makanan dalam kamarnya. Menurut Burchill, ruangan itu semua penuh bulu, kotoran burung camar, dan potongan pepperoni di mana-mana. Dalam upaya membersihkan kamar, ia melemparkan sepatunya ke camar, yang akhirnya keluar dari jendela. Satu-satunya masalah adalah ia membutuhkan sepatu itu untuk rapat. Burchill akhirnya berhasil ke pertemuannya, tetapi kemudian mendapatkan surat dari hotel yang mengatakan bahwa dia dilarang ke hotel itu seumur hidup. Pada bulan Maret, setelah dia menulis surat permohonan maaf ke hotel untuk meminta maaf, mereka akhirnya mencabut larangan itu.